स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1লা ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. In a major push toward community empowerment, the CEM of TTAADC, Purna Chandra Jamatia, organized a massive catering utensil distribution program at Noabari under the 20 Killa Bagma constituency on Wednesday. The initiative, funded by the MDC Constituency Development Fund, Tipra Motha organized a sit-in demonstration on demanding immediate resolution the people's demand, no TTAADC land should be included in the proposed Bishramganj Nagar Panchayat and BSF camp at Chikonsara. Purna Chandra Jamatia, the CEM of TTAADC, has launched a blistering attack on the state government, labeling the recent notification for the Bishramganj Nagar Panchayat as a murder of the constitution. A devastating fire has left the daily wage laborer Gopal Majumdar and his family homeless in Sukanto Nagar, Belonia. The blaze completely gutted their own dwelling, leaving the couple and their three young children with nothing but the clothes on their backs. Chief Minister Dr. Manik Saha demonstrated a personal touch on Wednesday by visiting the residence of Alok Roy, the corporator of Ward number 39, who has been battling a prolonged illness. The Department of Social Welfare and Social Education organized a significant one-day state-level training program on Wednesday at Pragna Bhavan, Agartala. The workshop focused on the implementation of the Sexual Harassment Electronic Box online portal, a centralized platform designed to provide a safe and effective way for women to register workplace harassment complaints. In a move that has stirred the local political landscape, four families from the Hezamara area, totaling 12 voters, officially resigned from the BJP to join the Tipra Motha party. The new members were formally welcomed into the party by Minister Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, YTF leader Adarsh Debbarma, Sibanjali Debbarma representing TWF. Bringing to you the news of the day. In a major push toward community empowerment, the CEM of TTAADC, Purna Chandra Jamatia, organized a massive catering utensil distribution program at Noabari under the 20 Killa Bagma constituency on Wednesday. The initiative, funded by the MDC Constituency Development Fund, aims to provide logistical self-sufficiency to local grassroots organizations. TTAADC haphangni naikolmung bai dalbidal thaio salbrum brumno kaisa kaisa manwi distribution khlaijagwi tongo Tiprasarokno hamkhraio twlangnani bagwi. Abo hai kheno tinibo Killa Noabari amchaio eba Noabari kamio catering set distribution program khlaijagwi tongo. Abo chwng aro jagao phaiwi sawi mankha, 18 ta BC o 202 ta group no eba organization no manwi bakjaknai. Oro jagao luku phano wngwi mano, hostel phano wngwi mano, hinkhe tei church rok phano wngwi mano. Hinkhe chwng oro jagao phaiwi nuklaikha, oro jagao tongmani hwnkha hwnkhe oko Bagma bisi bai khopjak 10 ta group o bakjaknai oro jagao. Hinkhe chwng haino hai bwskango thanglainai oro jagao bo obo to hai khlaiwi no catering set distribute khlaijaknai oro jagao norok nugwi mankha na oro hwnkha khe 18 bola VC o noita group no bakjaknai. Obo to hai khlaiwi no ADC area ni lukurokno teibo hamsamungo hamkhraio twlangnani bagwi TTAADC haphang salbrum chaitokjak. Abo khlaijakha MDC CDF fund bai CEM Purna Chandra ni twidulmung bai no. Haino hai chwng nugwi mankha bwskango oroni hwnkha hwnkhe Jalema BC bai khopjak 14 group no bakjaknai or jagao hinkhe. Or jagao kwbangma no boro boro jagao bakjaknai or jaga swrai swrai rijak tongo. Haino hai chwng phaidi nailai phinai. Or jagao hinkhe, or jagao bakjaknai 12 groups no East Khumpuilwngo. Or jagao bo norok nugwi mankha na kwbangma no catering set rok achukjak tongo. Abo CEM ni yak bai bakjaknai, CEM phaimani yagulo. Hinkhe norok abo hai kheno ayang ayang bo naiwi naidi, iko aro bo tongo. Oro jagao hinkhe Kachigang nine group no bakjaknai. Angkha oro jaga bo nugwi mankha haino hai nine group no bakjaknai kwbangma no. Khe oro jaga tei kaisa haino hai nugwi mankha thelakung, oro jaga o 13 group no bakjaknai. Abo hai khlaini dal bidal pura kwbangma 202 ta organization eba group no bakjaknai. Oro ni bisingo luku wngwi mano, hostel wngwi mano, church wngwi mano. Obo rokno srai srai chwng sai manlainai CEM ni khugo. Abo dai khlaini choya khlaiwi nai tongdi. Chini khorang ang norokni logi o Suparna Jamatia. But hinkhe chwng bwskangni pandao agok laisiwano, belaino hambai. The distribution involved a significant financial outlay and wide-ranging coverage. The total project cost is over rupees 54,68,000. The distribution covered 18 ADC village committees under the 20 Killa Bagma constituency. Around 202 distinct groups, including local churches, hostels, self-help groups, and community centers, were provided with high-quality catering sets designed to facilitate large-scale community events and social gatherings. Speaking to the reporters of Chini Khorang, CEM Jamatia emphasized that the council's vision is centered on collective growth rather than individual or partisan gains. For us, the community is the first priority, not the individual or any political party. This initiative is about building infrastructure for the benefit of our people at a grassroots level, says Purna Chandra Jamatia, CEM. Hinkhe phaidi chwng tini ni distribution program o sir ni khuktwi bwswk bisi hinkhe tei bwswk group rokno distribute khlaijaknai sir ni khuktwi khwnalaiwano, sir kisa sai khwna. Belai khe hambai nai tongnai joto chini khorang ni takhuk tei bukhuk sono. Tini chwng Killa amchaini Parkatal mai kheto o 18 ta ADC village ni 201 ta luku eba kheba group eba kheba church ni omorokno, beneficiary rokno chwng catering ni utensil rwnani bagwi thangwi tongo. Chini Killa amchaini 20 Killa Bagmani joto lukuno, joto parano oro jaga cover wngkha. Hwnkhe borokno chwng tini rwnani phaiching thang tong. Sir, hinkhe tabuk obo hai distribute khaijakmani naharmung khe tma? Naharmung to kaisa no chini community first priority chwng rwo. Oro para o jekono party ni somothok tongmano, Tipra Motha, CPM, Congress, joto party ni somothok tongmano. Individual jodi beneficiary select khaiwi omo hai khe manwi khunwi bakha hinkhe to aro jaga to obviously joto party ni janja party ni favor no rwo. Phiya ba chini Maharaj ni naharmung, boni dagimung bai chwng joto luku chwng community no priority rwna nangnai, party jephano khaithwng, party no chwng priority rwya, community no chwng priority rwnai hwnwi uansugwi no joto kami no chwng select khaikha, aro jaga joto party ni somothok rok no tongo. Second, tei kaisa swngmung sir, state government fund rohorya hwnwi sawi tongo, hinkhe ADC government bo manya hwnwi sawi tongo, hinkhe aswk fund kom ni bisingo phano bomtwi khlaigwi TTAADC haphang manage khaikha. Belai belai hambai. Tani hinkhe agi TTAADC ni MDC rok ni kuno MDC fund kwrwi chalo bo khaijakya. MLA rok hinkhe ba boroni MLA fund tongmani bagwi opposition o MLA pass wng phano boroni amchai no borok develop khainani bagwi scope tongo. Phiya ba chini TTAADC o hinkhe agini MDC rok bo hai khe rwjayani bagwi opposition rok tongkha hinkhe to facility maya chwng nugo. Hinkhe hani bang chwng jate joto luku, joto amchai, ADC mane sudu Khumulwng simi ya, joto amchai o ni development wngthwng bono uansugwi no chwng 2023 o MDC fund hwnwi chwng chalok khaikha. Chalok khaiwi chwng omono lagu khaikha. Oro jaga o tabok fund ni kok je jaga o kok phaikha hinkhe chini fund to limited fund. Haiphano chwng decision nakha, chwngno fund kwrwi, fund kwrwi hin chini MDC fund chwng khaya khe to tongmaya. Karon chwng equally joto amchai o develop khainani nango. Bono uansugwi no limited fund ni bisingo chwng tabok MDC fund khaikha. Rajyo budget ni koba 32,000 crore wngkha hinkhe chwngno 2% si roho. 860 crore si chwngno approve budget khaio boroni state ni budget o. Chwng propose khaikha 1840 koti taka. Oro jaga administration direction hwnwi chini committed liabilities fund rok tongo. Mane je phano omo prosason cholaini bagwi nangsogo hwnwi chwng namani bo tongo. Boni sara salary, pension omo hai rok. Hinkhe chwng clearly sani muchungo, sibi, jara rega sromik tongnai rok, borok jodi rega tangwi samung mankha hinkhe to borokni bank up to date khai nai mano. Hinkhe rang hakha de haya sai mano. Jodi rajyoni mukhyamantri saheb sawi tongkha hinkhe je ADC no 6600 koti rang rohorkha ba 39% state budget ni rang rohorkha hinkhe borokni account status phunukdi je omo hai credit khaiha ba sanction copy phunukdi, publicly phunuk laima hai se. Ang ani jekunu speech, jekunu statement rok kha hinkhe ang o kok sao, chini TTADC, CEO TTADC ni account tongo, aro jaga chini oro rang haphaimani kwrwi. Borok biyang chini rohor bono to siliya, jodi rohor hi sai tongkha hinkhe. Proof to sok phaini. Proof to sok phaini. Hwnkhe sir, tei kaisa swngmung, agini jorao je Tipra Motha phaiya kho swkang khe obo tei hai distribution program rok khada khalaijak? Age jehetu MDC fund hi si kwrwi ba, omo hai khaimani to kuno proshno kwrwi. Tabok chini MDC simi ya, BJP ni MDC rok bo chwng nugwi tongo, borokni janja elaka o omo hai distribution khai tongmo. Omo to Maharaj uansugwi khaimani bagwi no borok bo tabok khai tongmo. Hai hwnkhe to khaimaya wngkha mo. Belai no hambai sir, chwng bai kwrwng. Hambai. Akhe norok nugwi mankha na sir ni khugo srai srai sawi khna rwkha tini ni distribution program o. Hwnkhe abo hai kheno norok soya khlaiwi chini khorang bai kwrwng tongdi. Hambai. The event saw a rare gathering of various community heads and social leaders, highlighting the cross-cultural appeal of the program. Notable attendees included Bipra Kumar Jamatia, head of the Jamatia community, Gaurav Chandra Molsom, head of the Molsom community, Father Joseph Palam Thatel, and others. Local residents expressed their gratitude, noting that such gathering sets are essential for village functions but were previously difficult for small groups to afford or rent. Nini panda bo beneficiary rok bai kok salainai thaisa thani borok twma twma mankha. Bai, ang kisa yang nahagra di nirok tini CEM bai rojakmani twma twma rojakha kisa sai khna rwgra di. Karai kainwi, sosmen kainwi, tosri koto kainwi, ata kongnwi, hwnkhe kathi bo kongnwi no, hwnkhe kasla, balti, ata, omo tere, tere nam de, tere aswk maha. Belai belai khe khusi wngha. Hwnkhe CEM sir no nwng omo to hai ma mani no twiwi twma sawa muchuk? Hambai janogo bono. Tei bwswkno twi dului twi tongwi, tei bwswkni bwskango agulaiwi chwng tonglai mamani bagwi. Age rogo khe omo to hai manwi rok tei bakjak? Waisa khe male maya kho. Khe, ang belai no hambai bai no chwng bai kwrwngmani. Hambai. Khana rok nugwi mankha na, khoroksa bukhuk sawi khna rwkha tini ni je distribution panda bo, bo twma twma mankha hwnkhe phaidi chwng haino hai thanglai phinai tei khoroksa ni bo, borok twma twma mankha borokno bo haino hai silai phinai borokni khuktwi. Phaidi yang sini. Yang, yang, kisa, dada, lamsogo dada chini khorango, tini ni program je distribute khlaijakmani manwi rok oro jaga o nwng twma twma mankha? Emne belai belai khe chini prothomo ang chini TTADC ni CEM no hambai ma janogo. Tamani hwnba je chini lukuno manwi khani romani bagwi belai khe hambai. Bo bisi o khobjak? Tini khe Bagmai bisi. Bagmai Khapar kami luku. Bwswk group tong? Chini oro Bagmai Khapar kami dui group tong. Khe, agini hapang tongphuru rogo khe obo to hai manwi rok bo bakjak? Emni to bakjak ya, sothik no sanai, kwbwi no sanai, bakjak, hindu tak, TTADC tabuk kwtal phaimani bagwi chwng omo hai tak mankha ta manwi mamani belai khe hambai. Phainai election ni pore nwng bo party rok no haino hai ADC haphango tongma muchuk? Bo to nirbachon phainai aphuru chwng thik khainai ta aphuru. Belai no hambai chwng bai kwrwngmani bagwi. Hwnkhe norok nugwi mankha na, takhuk khoroksa bomtwi khlaiwi sai khna rwkha, hwnkhe phaidi chwng haino hai teibo kwrwnglainai beneficiary rok bai borok twma twma mankha, bomtwi manwi rok mankha, aro hwnkhe bwskango agok lainai chwng. Phaidi chwng haino hai tei songsa beneficiary rok bai kok salainai. Dada kisa ayang nahagra di. Tini ni panda, omo panda o nirok je manwi mamani twma twma mankha kisa sai khna. Oro ko karai kwnwi, sosmen, ko takari, tharuk rok, kathi rok mankha. Tei balting rok, dal khochajaknai rok, misti khochajaknai rok manbai kha. Bo bisi o khobjak? Chwng Bagma to, Bagma bisi. Bwswk group nirok ni oro? Chini oro bwswk group bolte, group kwbangma no, duita group. Hwnkhe, omo mamani bagwi CM sir no nwng kok thaisa thainwi sao de muchuk? Chini CM sir no chwng kaham, kaham hambai janogo, mane mo hai rwmani bagwi no. Eto bosor tongwi chwng kunu phano maya, takle bosor manwi phaio. Chwng kaham CM sir no kaham hambai ma rwo, hambai ma janogo. Phainai bisi rogo TTADC haphango swbano achuk rwma muchuk? Chwng ba chini ko TTAADC chini bubagra no nasma chwng ta. Belai no hambai dada no chwng bai kwrwngmani. Do, do, do. Ang khe phaidi haino hai tei songsa song bai kok sai nailai phinai, ayang digi rogo thangwi. Hingkhe norok nugui no mankha na tini ni panda TTAADC haphang bai naikoljak Killa Noabari amchaio. Oro jagao kwbangma lukurokno catering ni manwi rok distribute khlaijakha. Oro jagao nugui mankha na kaisa kaisa group rok khatung khajani bisingtwi no o manwi no, o catering set no nahar bai mani. Swrai swrai ni rok chini khorang ni mangpili o nugui mankha na. Hingkhe tini saui mano 18 ta bisi tei 18 ta bisi ni 202 ta group no bakjakha tini catering sets rok. Abo kaisa no naharmung Tiprasa bosong rok hamsamungo thangthung hwnwi. Hingkhe aboni bagwino salbrum nini bagwi omo hai khlaiwi update tubui phainai. Aboni bagwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi. Ang norokni logi bo support na. Belai no hambai. Reported by Suparna Boyar and Prabir from Killa, Chini Khorang. Tipra Motha organized a sit-in demonstration on demanding immediate resolution the people's demand, no TTAADC land should be included in the proposed Bishramganj Nagar Panchayat and BSF camp at Chikansara. Purna Chandra Jamatia, the CEM of TTAADC, has launched a blistering attack on the state government, leveling the recent notification for the Bishramganj Nagar Panchayat as the murder of the constitution. The statement came on the third day of a high-stakes sit-in protest organized by Tipra Motha on the premises of Sipahijala District Magistrate's Office. The protest revolves around two major flashpoints that the council claims infringe upon Sixth Schedule protections. The TTAADC leadership alleges that the state government is unilaterally converting tribal council land into an urban civic body. CEM Jamatia asserted that declaring a Bishramganj Nagar Panchayat on TTAADC land without the council's explicit consent is an illegal encroachment. Protesters are also demanding immediate halt to the proposed establishment of a BSF battalion headquarters at Chikonchara, arguing that the move ignores the views and land rights of the local indigenous population. Speaking to the media from the protest site, the CEM emphasized that the 1994 settlement maps clearly demarcate these areas as falling under ADC jurisdiction. He criticized the government for bypassing administrative coordination, stating that such actions weaken the autonomy of the district council. To issue a notification without consulting the council is not just a lapse, it is a direct assault on our constitutional rights. We will not allow even an inch of ADC land to be taken illegally, says Purna Chandra Jamatia, CEM. সর্বপ্রথমে নমস্কার জানাই। আপনার মিডিয়ার মাধ্যমে রাজ্যবাসী সকলকে ধন্যবাদ জানাই। বেসিক্যালি রাজ্য সরকার প্রপোজ নগর পঞ্চায়েত যখন ঘোষণা করে, ঘোষণা করার আগে এডিসির সাথে কোনো আলোচনা করেনি এবং কোনো চিঠিপত্রও পাঠায়নি। ভারতের সংবিধান ষষ্ঠ তফসিল আইন অনুযায়ী যে কোনো এডিসি এরিয়া যদি নন এডিসি এরিয়া হিসেবে ডিক্লেয়ার করতে হয়, তাহলে সেটা পার্লামেন্টে পাস করতে হবে। সেটা পার্লামেন্ট আমাদেরকে অধিকার দিয়েছে। আমরা নগর পঞ্চায়েতে বিরোধী না, বিএসএফ ক্যাম্প প্রতিষ্ঠা হোক বা এখানে এস্টাবলিশমেন্ট করুক, সেটা আমাদের আপত্তি না। আপত্তি হচ্ছে আমাদের এডিসি এরিয়া যখন নেওয়া হবে, তখন এডিসির সাথে আলোচনা করার দরকার এবং সাংবিধানিক পথে কিভাবে এডিসি ল্যান্ডকে নন এডিসি ল্যান্ড করা যায়, সেটা বিবেচনা করা দরকার। কিন্তু এডিসি কর্তৃপক্ষের সাথে কোনো আলোচনা না করে হঠাৎ নগর পঞ্চায়েত, প্রপোজ নগর পঞ্চায়েত ডিক্লারেশন করে দিয়েছে, সেটা তো অসাংবিধানিক এবং সংবিধানকে হত্যা করার মতো। আমরা ভারতীয় সংবিধানকে মেনেই যে কোনো কাজ করতে হবে উন্নয়নের জন্য। তো আমরা কোনোদিন সেটা মেনে নেব না। আমাদের এডিসি জমি কোনো প্রকারে 1 ইঞ্চিও ছেড়ে দেব না। স্যার, সেই জন্য আমরা উমাশঙ্কর যে সিটিং ডেমনস্ট্রেশন এখানে বসেছি, তার দাবিকে আমরা সমর্থন করি এবং সমর্থন করব। ভবিষ্যতেও আমরা বৃহত্তর আন্দোলনের পথে যেতে বাধ্য হবে। তো স্যার, আজকে তো আপনাদের ধর্নার তৃতীয় দিন, অ্যাডমিনিস্ট্রেশন থেকে আপনাদের দাবি সম্পর্কে কোনো ইতিবাচক রেসপন্স এসেছে, পজিটিভ? এখন অবধি আমরা এডিসি কর্তৃপক্ষ থেকে আমরা চিঠি দিয়েছি, জয়েন্ট ভেরিফিকেশনের জন্য চিঠি দিয়েছি। আমি নিজে মুখ্যমন্ত্রী মাননীয় মানিক সাহাকে আমরা চিঠি দিয়েছি। মুখ্যমন্ত্রীর অফিস থেকে এখন অবধি আমার চিঠি রিপ্লাই পাইনি। তো এখানে সিপাহীজলা ডিএম অফিস থেকেও জয়েন্ট ভেরিফিকেশনের জন্য ক্লিয়ার কোনো নোটিফিকেশন দেওয়া হয়নি। তো সেই জন্য তো আমরা এখন ধর্ণা বসতে হয়েছে। কতদিন চলবে আপনাদের ধর্না? ধর্ণা কতদিন চলবে এখনো নির্দিষ্ট কোনো বলা যাবে না, কারণ কতদিন পরে আমরা কি কোন পথে আন্দোলন যাবে সেটা মাননীয় উমাশঙ্কর দেববর্মা ঠিক করবেন, কারণ উনি এখন উদ্যোগ নিয়েছে যে বিশ্রামগঞ্জ এলাকায়, যেহেতু উনি এই এলাকার প্রতিনিধি, তো উনি নির্দিষ্ট কবে নাগাদ এই আন্দোলনগুলি শেষ করবে উনি নির্দিষ্ট করে বলবে। তো আমরা জাস্ট সাপোর্ট করব এবং সাপোর্ট করছি, কারণ ওনার দাবি আমাদের সকলের দাবি, সকল তিপ্রাসার দাবি। স্যার, এটা কি আপনাদের, মানে, উমাশঙ্করদার দাবি, নাকি আপনাদের তিপ্রা মথা দলের দাবি? শুধু উমাশঙ্কর দাবি না, সব তিপ্রাসার দাবি, কিন্তু উনি এখানে শুরু করেছে। স্যার, মানে, ওনার দাবিকে আপনি এডিসি সিইএম হিসেবে আপনিও সমর্থন করেন? আমি সব সময় যারা এডিসি জমির প্রতিরক্ষার দাবিতে শুরু করবে, তখন আমরা সব সময় থাকব। উমাশঙ্কর হোক বা বিজেপির যে কোনো নেতা হোক, যারা তিপ্রাসা এডিসির জমি রক্ষা করার জন্য যদি আন্দোলন করে, তাহলে আমরা সব সময় তাদের পক্ষে থাকব। While the district administration maintains that the new Nagar Panchayat only includes non-ADC Gram Panchayats, Tipra Motha leaders, including MDC Umasankar Debbarma, have vowed to continue the protest until the notification is rolled back or a joint field verification of the boundaries is conducted. Bureau Report, Chini Khorang. A devastating fire has left a daily wage laborer Gopal Majumdar and his family homeless in Sukanto Nagar, Belonia. The blaze completely gutted their own dwelling, leaving the couple and their three young children with nothing but the clothes on their backs. While the Belonia Fire Service responded to the emergency call, they were unable to reach the house due to the dilapidated condition of the local roads. Eyewitnesses reported a distressing scene while firemen, unable to bring their vehicle to the spot or utilize modern equipment, were forced to attempt to douse the flames using sticks and rudimentary methods. The incident has sparked outrage among local residents. At the time of the incident, no one was inside the house. It remains unclear whether the fire was the result of a short circuit or an act of sabotage. Authorities are currently investigating the matter. দাদা, এই যে অগ্নিসংযোগ হয়েছে, এটা কার বাড়িতে হয়েছে? এটা আমার ছোট ভাইয়ের ঘর। ছোট ভাইয়ের নাম কি? গোপাল মজুমদার। কি করেন তাই? রাজমিস্ত্রি কাজ করে। এই যে ঘরটা জ্বলছে, তাইনেরই ঘর? হ্যাঁ। ওনার পরিবারে কে কে আছেন? ওনার পরিবার তিনটা ছেলে আছে, আর ওরা দুজনে। তিন বাচ্চা, স্বামী, স্ত্রী? পাঁচজন টোটাল। একমাত্র এই ঘরে তাদের বসবাস? আর ঘরটা তো পুড়ে গেছে। পুরা ঘর জ্বলে গেছে? হ্যাঁ। এই জল, মানে আগুনটা লাগছে কেমনে? কি দেখছেন? ঘরটা নাকি বন্ধ আছিল? ঘরটা বন্ধ আছিল, সম্ভবত তো কারেন্ট থেকে, কারেন্টের শর্ট সার্কিটের কারণে হয়তো আগুনটা লাগছে বা এমন কিছু। ওখানে মানে রাত্রেবেলা থাকবো যে অন্য কোনো কোনো ব্যবস্থা নেই, সব জামা কাপড়? সব কিছু পুড়ে গেছে, কাগজপত্র? কিছুই নেই। মানে ঘরের আসবাবপত্র? ঘরে কোনো কিছুই নেই, একদম কোনো কিছু নেই, সব কিছু পুড়ে গেছে। সব পুড়ে গেছে। তারা বাড়িতে কেউ আসছিল না? তারা বাড়িতে কেউ আসছিল না। এরা ওই আজকে যে কীর্তন চলে, কীর্তনে গেছে সবাই। উৎসবে গেছিল। গোপাল মজুমদার কি করে? রাজমিস্ত্রি কাজ করে। Bureau Report, Chini Khorang. Chief Minister Dr. Manik Saha demonstrated a personal touch on Wednesday by visiting the residence of Alok Roy, the corporator of Ward number 39, who has been battling a prolonged illness. ঠিক ধরছে, একদম, একদম। চলে যান। Stepping into his role as a medical professional, Dr. Saha personally reviewed Roy's health status. He offered specific medical advice and clinical suggestions to the family to manage his condition effectively during this difficult period. Recognizing the severity of the illness, the family is preparing to move Alok Roy outside the state for advanced medical care. The Chief Minister assured them of full support from the state for his treatment. The visit has been widely appreciated by local residents of Ward number 39, who noted that the Chief Minister's direct involvement reflects his commitment to the welfare of his colleagues and citizens alike. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The Department of Social Welfare and Social Education organized a significant one-day state-level training program on Wednesday at Pragna Bhavan, Agartala. The workshop focused on the implementation of the Sexual Harassment Electronic Box online portal, a centralized platform designed to provide a safe and effective way for women to register workplace harassment complaints. The program was officially inaugurated by Tinku Roy, the Minister for Social Welfare and Social Education, Labour and Youth Affairs. Other prominent attendees included Jharna Debbarma, Chairperson of the Tripura State Commission for Women, senior officials from the Social Welfare and Social Education Department. In his keynote address, Minister Tinku Roy emphasized that the training is a step toward ensuring that women can work with self-respect and dignity. He highlighted that the sexual harassment electronic box portal is essential for both organized and unorganized sectors, allowing for the monitoring and swift redressal of grievances. মা, আমার বাবা, সেই ক্ষেত্রে আমরা ডিপেন্ডেন্ট করা থাকে। কিন্তু যখন একজন মহিলা যখন কাজ করে, সেই ক্ষেত্রে কাকে বলা হয় ডিপেন্ডেন্ট? মহিলা বলে যে আমার স্বামী, আমার ছেলে, আমার মেয়ে। সেই ক্ষেত্রে কিন্তু তিনি শ্বশুর বা শাশুড়িকে ডিপেন্ডেন্ট বলতে পারেন না, জানেন তো সেটা? বর্তমান শ্রমকোড বলছে না, ওই ভদ্র মহিলা বা ওই বউ যদি বলে, তিনি বলেন আমার পরিবারের ডিপেন্ডেন্ট আমার শ্বশুর শাশুড়ি, সেই অধিকারও তাকে দিতে হবে। অর্থাৎ অনেক কোম্পানিতে, অনেক অর্গানাইজেশনে শ্বশুর শাশুড়ি বা মা বাবা তাদের জন্য বিভিন্ন স্বাস্থ্য, যেমন ধরুন ইএসআই, কোনো employee ESI card করলো, ইএসআই কার্ড করলে কাকে সুবিধা দেওয়া হবে? ইএসআই কার্ড করলে পুরুষ যদি হয়, তাহলে তার মা বাবা এবং তার ছেলে সন্তানরা তার সুবিধাটা পায়। কিন্তু মহিলার ক্ষেত্রে যদি বউ কাজ করে আর তার ইএসআই কার্ড থাকে, তাহলে তিনি তার ছেলে মেয়ে, তার ওনার হাজবেন্ডের সুবিধাটা পান। এই ক্ষেত্রে শ্বশুর শাশুড়িও পাবে। এগুলো বদলানো হয়েছে, এগুলো নতুন সংজ্ঞা এসছে এই নতুন শ্রম কোডে। এগুলো অনেকগুলো সুবিধা আমাদেরকে দেওয়া হয়েছে নতুন শ্রম কোডে। আমরা চাই আমাদের মহিলা যারা, তারা যেন সম্মানের সঙ্গে তাদের কর্মক্ষেত্রে তারা কাজটা করতে পারে। এবং এখানে আরেকটা কথা না বললে না হয়, দেখুন, আমরা 70টা ডিপার্টমেন্ট থেকে যারা যারা এসেছি, অনেকেই পুরুষরা এসেছি। এখানে নতুন শ্রম কোড বলছে, আমাদের এই যে সি বক্স বলছি আমরা, বা সেখানে আমাদের যে ইভেন যে আমরা কমিটিটা করছি, এখানে যেন মহিলা প্রতিনিধিত্ব বেশি থাকে, সেখানে মহিলাদেরকে যেন প্রায়োরিটি দেওয়া হয়। কারণ মহিলা প্রায়োরিটি হলে কি হবে, সহকর্মী যিনি কমপ্লেইন করবেন, উনি যখন ওনার সহকর্মী যখন এই দায়িত্বে থাকবে, তাহলে সে তার কমপ্লেইনটা করতে গিয়ে স্বাচ্ছন্দ্য বোধ করবে, অর্থাৎ তিনি সে সহজভাবে তার কথাটা বলতে পারবে। কিন্তু সেই কর্মক্ষেত্রে আজকে পুরুষরা যদি থাকে, সেখানে সেই কমিটির দায়িত্বে যদি পুরুষ থাকে, তাহলে কি হবে, সেখানে সেই মহিলা সেইভাবে কমফোর্টেবলি সেই কথাটা বলতে পারবে না। এর জন্য আমরা যেখানে যেখানে বর্তমান নতুন শ্রমকোড সেটাও বলেছে, বলছে যে সেখানে মহিলাদের প্রতিনিধিত্ব বেশি থাকতে হবে, অর্থাৎ যারা মহিলা কর্মচারীরা আছেন সেই সংখ্যাটা যেন সেখানে বেশি থাকে, তাদের প্রতিনিধিত্ব। এবং আরেকটা নতুন অ্যাড করা হয়েছে, যেটা আগে ছিল না, সেখানে বলা হয়েছে যে কোনো মহিলা ধরুন উনি কমপ্লেইন করলেন, কিন্তু ওনার কমপ্লেইনটা যখন সলভ করা হয়, তখন ওই মহিলাকে ডাকা হয় না বা মহিলার যে অপিনিয়নটা নেওয়া হয় না, নিজের মতো করেই যে কমিটির প্রতিনিধিরা থাকলেন তারাই সেটাকে সলভ করেন। নতুন শ্রমকোড বলছে না, ওই মহিলাকে তার অপিনিয়ন এবং তার ভিউটা জানতে হবে, সেও তার অধিকার, তার সে যে কমপ্লেইনটা সেটা বলবে সামনে থেকে, সেটাকে সলভ যখন হবে তখন ওনাকে যেন ডাকা হয়, এটা বলা হয়েছে যে উনি ওনার নিজের উপস্থিতিতে সেটা যেন সলভ করতে পারেন, সেই অধিকার ওনাকে দিতে হবে। এরকম নতুন শ্রমকোডগুলো কিন্তু খুব সুন্দরভাবে মহিলাদেরকে সশক্তিকরণ করার লক্ষ্যে বা মহিলারা যেন আত্মসম্মানের সঙ্গে, স্বাভিমানের সঙ্গে তারা এই কাজটা করতে পারেন। দেখুন, প্রধানমন্ত্রীজি বলেন যে আমাদের আত্মনির্ভর হতে হবে। আত্মনির্ভর কথাটার অর্থ এই নয় শুধু বিল্ডিং স্থাপন করা। আমরা তার যে, কি বলবো, সংজ্ঞাটা যেভাবে গুলিয়ে ফেলি, আমরা মনে করি যে শুধু বিল্ডিং, কল কারখানা, ফ্যাক্টরি বা রাস্তাঘাট নির্মাণ করা করলেই বোধহয় আত্মনির্ভরতা আসবে। আত্মনির্ভরতা আসার জন্য আত্মসম্মানও চাই। আত্মসম্মানের সঙ্গে, স্বাভিমানের সঙ্গে যখন মানুষ বাঁচার অধিকার পাবে, মানুষ যখন কর্মস্থলে কাজ করতে পারবে, এটাকেও আত্মনির্ভরতা বলে। অর্থাৎ যে স্বাভিমানের সঙ্গে যেন একটা মানুষ, এই জন্য বলা হয়েছে, দেখুন, প্রত্যেকটা মানুষের ঘর দেওয়া, তার মাথায় ছাদ দেওয়া, তার বাড়িতে শৌচালয় নির্মাণ করা, একটা টয়লেট নির্মাণ করা নয়, তাকে এটা স্বাভিমান, তার পরিবারের আত্মসম্মান তাকে দেওয়া। এর জন্যই আত্মনির্ভরতার কথা শুধু কলকারখানা স্থাপন নয়, আত্মসম্মানের সঙ্গে বাঁচার অধিকার দেওয়া। যে মহিলাটা যে স্থানে কাজ করছে, সে যেন আত্মসম্মানের সঙ্গে কাজটা করতে পারে, তার জন্য এইগুলো উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে। সমান বেতন দিতে হবে এবং সমান কাজ, 24 ঘন্টা ফ্যাক্টরি চলতে হবে। তো 24 ঘন্টা চলতে গেলে লোক Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. In a move that has stirred the local political landscape, four families from the Hezamara area, totaling 12 voters, officially resigned from the BJP to join the Tipra Motha Party. The new members were formally welcomed into the party by Minister Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, YTF leader Adarsh Debbarma, Sibanjali Debbarma representing TWF. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Addressing the gathering, the party leadership stated that this wave of joining reflects the increasing public confidence in Tipra Motha's vision. Those who switched sides expressed that their decision was driven by a belief in the party's commitment to pro-people policies and indigenous development. Minister Brishaketu Debbarma, while addressing his speech, cited the demand for Roman script for Kokborok language. Chwng bo agi Bangla medium no pori phaio. Kintu tabuk to chwng kebo Bangla medium o porinani muchungya bwle, chini bwsarokno bebak no English medium o pori rwo. Hwnkhe o chini mani kok, Kokborok no chwng Roman script dabi khai tongthani Tripura ni mukhia bo sao, kuno din ri manya o bhasha, obo kha bideshi, ABCD kha bideshi, bo niji se doctor porai phai phuru Ingraji okhor bai swi porai phaio. Bini bwsarok bo Ingraji medium o, o Ingraji bai swi no porai phaio. Nwng jodi no aswk hamjakya khe nini bumung porjonto nwng o Ingraji okhor bai swi tongo. O jaga o chini Tripura o no kwbangma rajnoitik dol tongo, CPM tongo, Congress tongo, BJP tongo, kebo phano keu no kok sarakya, thaisa kok sarakya bwle o Roman script ni bagwi. Nwng jodi sot sahos tongkha hwnkhe, nwng kubui kubui no Tiprasa no unnoti no khainani muchungo hwnkhe, jesa rajnoitik bodol phan khai tongdi, nwng nini Roman script ni kok no swrai swrai khai nwng sawi manya hwnkhe, agami ADC election o Tiprasa ni bagwi jodi nwng kok thaisa sarakya nini kendro sorkar o rajyo sorkar o hwnkhe, Tiprasa area o habwi vote sanani nini kuno odhikar kwrwi, nwng vote ta sanmani chini para o. Nwng jodi chini Tiprasa rokni kok no, mani kok no, Roman script swinani bagwi nwng dabi khairaya hwnkhe, Tiprasa area o habwi nini vote sanani bo kuno odhikar kwrwi. Similarly, while EM Rabindra Debbarma also delivered his powerful speech during the gathering. Chwng tini o dagya o bazar khwnalai tongnani, pailainani, phailainani, phalnainani. Wngla khamon, komorwi ma thangkhamon. Khaichok satwi phaite, phaite, phaite. Ang 1980 salni swkang o dagya o phaijak. Tini bai prai 50 bosor swkang. Khe tabuk chwng saimana nango, chwng bahai khe mwthangjaknai. Chwngno swkangnani bagwi tini kobor laijajak jatiyo dol, na CPM, na Congress, na BJP, borok o jatiyo dol wngkhai chwngno sokomonani bagwi borok sob somoino sokriyo, kwsang. Nini manthaino nwng sani ta manthong. Agi Dosro Deb lam chwngno mwthangnai. Bini bukhuk bai sosto topsil ma rinai hini chini khogrekya. Nipen Chakraborty tongmani bagwi. Jara Congress khainai rok thwi rinai, jela porishod riya, Tiprasa bo tongla pro, thwi si rinai, jela porishod rimanglak, Ashok Bottai chini khok tongo, kintu Tiprasa kun kok sarai. Tini Manik Saha sao, tamo sa nongni odhikar, norokno je norok je porinani norok kamai hamjak, chwng sao Roman script bai, Ingraji okhor bai. Tini joto Tripura rajyoni wanjwi toksa joto porinai bo jaga bisi satro ba English medium o. Tini English medium o pori tam man, chakri kaham mano, TCS mano, officer mano, porikha bo Ingraji bai mang haro. Boso hi nongno rimaya. Nongni okhor nok si thik khaidi. Are chwng tam bai porinai poriya. Oro tinta commission wngkha. Puila khe Samacharan Tripura ni commission. Aboni pore khai nini Kumud Kunda Chaudhary ni commission. Aboni pore hwnkhe tamne bono tini wngkha oi Pabitra Sarkar ni commission CPM ni amolo no. Ekui boktebo Tiprasa rok Ingraji okhor bai no sina muchungjak bai yo. Kebo to birodhi khailingya, ses porjonto CPM ma saka, Manik Sarkar saka. Ingraji sinai bo sisi tong, Bangla sinai bo sisi tong, bo to bo se to sisi tong, hwnwi mang. Kintu tabuk, abo ei Manik Saha, bo khai ekta kok sao, hi ang rimaya. Nwng sanai sabo. Hai phano ani Tiprasa jaga Bikash Debbarma hairok, Rampodo Jamatia hairok. Omo hai khe taibo boni MLA rok tongo. Ekta kok saya, ihi, nwng amtwi ta sadi. Jani ja hamjakma bai swi tong thung. Chwng bai chwngno malai rio. Oro chwng jara rajniti khainai. Mongol bai Biswaketu mili ta manthung, Robindra bai Binod milita manthung, huskani bai huskani nanglai de. Nanglai khe case khlai lai nai. Nanglai khe walai nai. Mane joto tuku chwngno bhagwi tong mano. Joto tuku chwngno sekagwi toni mano. Borok tei chwngno thwng tongo. Boni bagwi ADC o rang rohorya. Yang khe sai tongo rang rohorkha. Bwswk rohorkha hinwi saka 6645 koti. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. स्वर्ण कमल jewellers presents विवाह स्वर्ण उत्सव 19th जनवरी से पूरे wedding season तक। Wedding jewellery खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। T&C apply. Shyam সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. In a major push toward community empowerment, the CEM of TTAADC, Purna Chandra Jamatia, organized a massive catering utensil distribution program at Noabari under the 20 Killa Bagma constituency on Wednesday. The initiative, funded by the MDC Constituency Development Fund, Tipra Motha organized a sit-in demonstration on the media solution people. No TTAADC said should be included in the first term national budget and BSF meetings. Chandra, the CEM of ADC, has launched at the state government, saying the recent notification, the Ramganj Naga Panchayat, the leader of the constitution. A devastating fire has left a daily wage laborer Gopal Majumdar and his family homeless in Sukanto Nagar, Belonia. The blaze completely gutted their own dwelling, leaving the couple and their three young children with nothing but the clothes on their backs. Chief Minister Dr. Manik Saha demonstrated a personal touch on Wednesday by visiting the residence of Alok Roy, the corporator of Ward number 39, who has been battling a prolonged illness. The Department of Social Welfare and Social Education organized a significant one-day state-level training program on Wednesday at Pragna Bhavan, Agartala. The workshop focused on the implementation of the Sexual Harassment Electronic Box online portal, a centralized platform designed to provide a safe and effective way for women to register workplace harassment complaints. In a move that has stirred the local political landscape, four families from the Hejamara area, totaling 12 voters, officially resigned from the BJP to join the Tipra Motha party. The new members were formally welcomed into the party by Minister Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, YTF leader Adarsh Debbarma, Sibanjali Debbarma representing TWF. Bringing to you the news of the day. Agartala's Uber and Rapido operators have declared an indefinite strike starting Wednesday, citing harassment at MBB Airport and a lack of support from management. Protesters gathered near Heritage Park allege that the administration has failed to address their safety and operational concerns. Drivers report constant harassment and intimidation by local auto rickshaw unions when attempting to pick up passengers from the MBB airport. Despite hazardous road conditions caused by ongoing smart city projects, bikers continue to operate but claim they receive zero backing from the corporate office. আমরা সবাই উবেরের বাইক চালক। তো আমরা এটা করে সংসার প্রতিপালন করছি রোজকার দিনে। তো বর্তমান পরিস্থিতি আপনারা জানতে পারছেন যে আগরতলা শহরে স্মার্ট সিটি প্রজেক্টের কাজ চলছে, সমস্ত রাস্তা কাটা, ট্রাফিক জ্যাম। তো আমরা দীর্ঘদিন ধরে কোম্পানিকে বলছি, উবেরকে, যে আমাদের ভাড়াটা একটু ইনক্রিজ করার জন্য, ইনক্রিজ করার জন্য। তারা দিনকে দিন আমাদের ভাড়া বাড়ানো তো দূরের কথা, কম করে দিচ্ছে। কম করার পরে তারা এখন বর্তমানে বিগত 6-7 মাস ধরে একটা নতুন সার্ভিস শুরু করেছে, বাইক সেভার। তো বাইক সেভারের প্রবলেমটা কি হচ্ছে, আমি আপনাদেরকে দেখিয়ে দিচ্ছি। এই দেখুন, আমি আগরতলার এখন হেরিটেজ পার্ক থেকে বুক করেছি এনআইটি কলেজ। এখানে আমি বাইক সেভারের ভাড়া দেখাচ্ছি 122 টাকা, বাইকে ভাড়া আসছে 160 টাকা। ডিফারেন্সটা আপনারা বুঝতে পারছেন, 35 থেকে 40 টাকা ডিফারেন্স। তো একটা বাইক চালক যখন বাইক নিয়ে এনআইটিতে যায়, ওই দিক থেকে কোনো ট্রিপ পায় কিনা সন্দেহ আছে, ওর খালি আসতে হয়। তো কোম্পানি দিনকে দিন এখানে 22 টাকা দেখাচ্ছে, তারপরেও এটা আবার প্রমোশন আছে, গিয়ে পাচ্ছে 110 টাকা, 112 টাকা এরকম। তো দিনকে দিন তারা কম করছে, আমাদের কোনো কথাই শুনছে না। আমরা ওদেরকে বলছি, আমাদের ভাড়াও বাড়াতে লাগবে না, আপনারা শুধু বাইক সেভার সার্ভিসটা বন্ধ করে দিন। তারা কি করছে? তারা বলছে আগরতলাতে তাদের অফিস নেই। আমরা দিন রাত বিভিন্ন জায়গায় যাচ্ছি, যে কোনো একটা সমস্যার সম্মুখীন হলে আমাদের কোনো, তাদের কোনো অথরাইজড পার্সনই আগরতলাতে নেই। এত বড় কোম্পানি উবের চলছে, বাট তাদের কোনো রিপ্রেজেন্টেটিভ আগরতলাতে নেই। তো আমাদের সমস্যাগুলো আমরা কাউকে বলতে পারছি না। রাজধানী হোটেলের সামনে একটা অফিস আছে, ওটা নাকি ওদের vendor point, auto joining centre. ওদের কাছে গেলে ওরা বলে, "আমরা এটা করতে পারবো না।" তো কোনোভাবেই কোনো কিছুর সলিউশন হচ্ছে না। আমরা দিনকে দিন মানে আমাদের লসই হচ্ছে। তাই আমরা আজকে সবাই মিলিত হয়ে ডিসিশন নিয়েছি, আমরা আগরতলাতে আজকে থেকে উবেরের বাইক পরিষেবা সম্পূর্ণরূপে অনির্দিষ্টকালের জন্য বন্ধ করে দিচ্ছি। তোমরা সবাই রাজি তো আমার সাথে? সম্পূর্ণরূপে অনির্দিষ্টকালের জন্য পরিষেবা আমরা বন্ধ করে দিচ্ছি। এটাই আমাদের। অথচ কলকাতা বা আমাদের সিমিলার স্টেট গুয়াহাটি পাশাপাশি, ওদের কাছে কিলোমিটার চলছে পার কিলোমিটার 10 টাকা, কলকাতাতে চলছে পার কিলোমিটার 14 টাকা, আমাদের এখানে কিলোমিটার দিচ্ছে 5 টাকা 40 পয়সা। এও আমাদেরকে দেখায় না কত টাকা আমরা পাচ্ছি কিলোমিটারে, ওটা আমাদের থেকে হাইড করে রেখেছে। যেটা আমাদের রেট কার্ডে দেখার অধিকার আছে, আমরা এই অধিকার থেকেও বঞ্চিত। তাই আমরা ডিসিশন নিয়েছি আজকে থেকে অনির্দিষ্টকালের জন্য আগরতলাতে উবেরের মোটো বাইক সার্ভিস, শুধু বাইক, অটো না কিন্তু, আমরা বাইক চালক সবাই বাইক সার্ভিস অনির্দিষ্টকালের জন্য আমরা বন্ধ করে দিচ্ছি। কতজন রয়েছেন টোটাল আগরতলাতে? আগরতলাতে টোটাল অ্যাক্টিভেট আছে 400, আমার এখানে প্রেজেন্ট আছে আজকে 200 ড্রাইভার। তো আমরা 200 ড্রাইভার মিলে একত্রিত হয়েছি, আমরা সম্পূর্ণরূপে বন্ধ করে দিচ্ছি। কিন্তু আগরতলাতে কোনো কর্তৃপক্ষ নেই না? আগরতলাতে ওদের কোনো কর্তৃপক্ষ নেই। কারণ আমাদের যদি কেউর কোনো সমস্যা হয় রাত্রে বা দিনের বেলা, কেউ নেই যে এই জিনিসটা দেখবে, যে কোনো একটা, যেমন আমাদের এই ড্রাইভাররা যারা এয়ারপোর্টে যাচ্ছে, ওখানেও একটা প্রবলেম হচ্ছে, অটোওয়ালারা দিচ্ছে না। তাছাড়া মানে কাউকে যে আমরা বলবো যে আপনারা এসে আমাদের এই প্রবলেমটা সলভ করুন, কোনো নেই। অনেকের আইডি ব্লক হয়ে যাচ্ছে, কোথাও কার কাছে যাবো আমরা, কোনো সুবিধা নেই। এই জন্য আমরা এই জিনিসটা, যেটা বললো, আমরা ওইভাবেই নিয়েছি যে আজকে থেকে বন্ধ। অনির্দিষ্টকালের জন্য। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A protest on Wednesday as the CITU-affiliated Tripura Brick Kiln Workers Union staged a demonstration in front of the Labour Department. The workers are protesting the sudden closure of brick kilns across the state and what they describe as the government's thorny